Via! 490 avanti Cristo, settembre, i Persiani, privi di cavalleria, ma pur sempre una marea, sbarcano nella pianura di Maratona, dove 9000 opliti ateniesi e 1000 platesi li sconfiggono, grazie alla loro superiorità tattica. Capistu? Tattica! Che chi e je storie, fantat. Ah, biel. Grazie. Sì, ma no je migo finide chi. Ah, no? Un al dîs: vinte la bataie, cumò i polsi, i gjolts, i befuntai. Nuie di fâ. Al rive un gjenerâl che i fâs: Uè, fantat! Tu âs di lâ di corse fin a Atene a visâ che i arabos a le àn cjapade tal cûl. Cui, jo? Tu sì! Fin a Atene! Ah, tu miôr lâ a Sparta? No, no, anìn a Atene, va! E alore chel chi al tache a cori. A cori, cori, cori. 42 chilometris di corse. 42 chilometris! Sì, capît! Just il timp di rivâ a Atene. Da là fûr. Sigâ, vittoria! Eco par tiere. Muart. Ma il pare cjâr. Dopo 10 minûts, no vino simpri cjatât il pare cjâr? Al è che al è masse plat. Li clâfs! Eh? Li clâfs da la machine! Ma jo no stoi ben. Jo o ai frêt. E sì, che li gjambis no mi tegnin plui sù. E alore parcè continuistu a acelerâ? Dute la vite. Dute la vite cussì. Che i altris a corin. E jo o cîr di stâ un davôr. Cemût, 59. No vin nancje dut lis balis dal treno. Tu li âs a pene passadis. Cuant? Jo no li ai viodudis. Parcè no mi le âstu dite, Steve? I vin di tornâ indavôr. Le ai fate. Steve! Che curve! Le ai fate! Ma jo, ce notizie aio di puartâ?